ingogoto yona gote ingangogoto nkwana yane ngotige gokonya gutakuna ngogotaye nkwane mungina Petronira gitena nkwana yane ngotige gutakuna bono mintu mwanya getinge ase emeburera rera abantu nkare koromia emeburera na abaibori abana bari bamwabo muntu abana bamwabo muntu na abaibori ba muntu bono igo nanyorire amang'ana ara amakong'u sana naende igo nkoya kwana eng'ana nera embe timaeti gose na endamwamu timaeti gose na obochinga timaeti buna ndanyeroke oikanye kwane naende mong'a amato eng'ana eye na enkong'u sana koyekwana lakini igo nkoyekwana lakini tindi gwatora ase yakorwa na tindi gwatora oyo oyekorete inche omong'ina Petronira gitena toiboire abana ntobwate abana ba minto ntobwate abana baito toiborete basokire nyasaye aseseniri abande bakare Australia abande na America bakare abande ni England bakare abande igo bari Nairobi abande Kisumu bari omwana bono onyora ng'a gocha kogenda ka achakore nonye project ende achakore nonye investment ende ororo na egasi enkong'u yamanya goikera ng'aki yaya omoibori kararia ntata onyiborete mama onyiborete ebesa eye nakorire emeremo emekong'u tigamotomere namotebi tata mama momura ominto rigia omonto achore epurani ya enyomba eng'ana iga ontebie ebinto atagete omorigeria omonto otoka omotebia chibesa atagete nching'ana iga oria omwana oria ase agakare kamanyete ng'o na omoibori oyo omomura ominto oyo mama ominto oyo ntata ominto oyo omosubati ominto motrust omotrust oteba ng'a oyo nere bono agokora ebinto biane aria mbiri gosareka bono omwana oyo kare America aria eprocess yaanza oria omotebia county chibesa nchire ogwakana gochia ecounty nchire ogokora iga epurani ebe approved chibesa nchire iga mang'ana aywo abarende oria otoma chibesa ngonya gotoma are chibesa bono gaki ase egocha koba ase akong'u mwakoreire abana baito bare isiko bobe mwamanya ko omoibori boronge omwana agotomerete chigari kwamotebia ng'a emechanga na echigari 5 chisimiti na 53 gento gete keng'ana iga bono omwana oria atakaiyo ogotomera chigari 5 emechanga ya echigari 5 ogotomera chibesa chia echisimiti 53 omanya koimoka kwamotebia ekogoto chigari 12 ogotomera chibesa baminto omwana noyo omino naende omwana oyo iga agabwate matumaini ng'a oyo ntata oyo mama oyo momura ominto oyo mosubati ominto nere ogonkorera ebinto ebi basi kwamanya koimoka oria ase okare kogora amagena gose nyabioto gose nsironga ase okare kogora amatobori chigari chiri gwatebete 5 gwachi kwagora 4 eyemo kwagacha emechanga eri gwatebete chigari 8 gwachi kwagora 6 chibesa chie chigari 2 kwagacha chisimiti chiri gwatebete 80 gwachi kwagora 60 chibesa chinde kwagacha egasi yagenderera wakachibicha kwamotumera omwana one mase egasi yaikire ebinto biri nkwagora nagora mwana kumbe igo ogorete chigari
iguga jete chigari ibere chisimiti ya 200 kwarire nyumba yasuka ende kwamanya komotebia hana chisimiti chiri kwagurete mwana chiarire ende menta chisimiti ende menta imechanga nebinto biri kwamwete sabu ebundi yagotebeti igo byari gukura enyumba eria enyumba y'omwana oria bono baminto inki mogokorera abana baino bagakara isiko abana baino batari konyora ibaga omwana otagete gwekara karinkaga iga gogotomera chibesa echio naende ogotaineki naye bono gokonya gokora emeremo eyio akakusuna kwamosuna omochanga kwamosuna esimiti kwamosuna eseme ekwerende ekogoto kwamosuna na chiria gokoa chiki mogokora iga kwamanya kubeka bono binto bindo okubekaga gokubeka ebinto byogokumia ebinde byoborimo chibundi igo chirega iga chibundi tobegete iga 8 abaereri 16 abwase obegete chibundi inye nabaereri 8 chibese mwamanya kuria abana baino omwana oino gakare ekero omwana oyo agocha kuria raisi egasi ebono ng'aki ekogenda ng'ora iga egasi ebono ng'aki etanya koera ocha korigi mokoyo oye ocha korigi mokaye oteba ng'a bono riorio nonye na omong'ina oyo one tiga akore emeremo eye obu na obongwana mogokora abaibori obu na obongwana mogokora mumura omwabo mumura onde mosubati omwabo monto ebi na ebinto mogokora ebiya naigure baka nona amaremo omwana akara America aria ogwakera esimi ogotebi tata gose mumura ominto ndigeri oboremo nkaga abungore kwamanya korigia oboremo kwamanya komotebi bwatokire obuya sana bwatokire paragaya bore ase paraga ekebero iguru chibesa irenga ng'a bagoteba siringi milioni 2.5 2.5 ng'aki bong'ana 100 kwa 100 tata chibesa echi bateba nchiri igoro yayo omwana one oboremo obo bwakong'ire iga ng'aki nkomotebia ng'aki nkomokwanera ng'aki omotebie arosi 2 million arusie chisano igoro mambi ori omanya gwaka omanya komotebia mwana ntu aria ase bwantomete nachete nkagamba nere iganchete naende nase eng'encho tokogenda nere ekanisa nanchete agatokorera 2.3 nabwase kwabogoreire 1.8 1.8 kwamotebi 2.3 irenga kwarire igoro 500,000 kwarire omwana ogo oiborete gachimotige emekona eyio timbatora amarieta gachimotige kabisa einere emebura era yane yerituka eriga ria rero gachimotige motige muna mwatigete orobere rwa nyoko